Ni mas o sync o barod. Ni mas o sync! O, dwi wedi blino'n barod. Slofwch lawr chydig bach. 3 munud yn hirach na ydych chi feddwl. Siwr o fod munud nawr. Sorry boys, fi yn y zone. Sorry bod fi ddim yn siarad gyda chi. Focus! Dwi'n dechrau cael clamp. Gwall fi'n bwmsa fo. Fi dili waith stop. Sa'm hyd yn oed munud i bod eto. Oh, no. Mae o actually'n brifo. Okay, os da ni'n gwneud hwn i gyd, de, da ni'n dda. Oh my God, it's so hot now. Yeah! Feel the burn! Ti fel Mr Motivator. Munud i fynd, come on! 60 eiliad. Teimlwch y pon! Y pon! Mae'n tasgu! Ga i jyst dweud, Beth? mae hyn yn waeth na gen i babi. Mae wath na dynor bod y dysadon yn meddwl roch. Na fe na. Symud ymlaen. Cadw fynd! A cadw fi lawr! Hanner munud i fynd! Come on! Sa'n o'n neud hwn i fod yn ddoniol. Fi o ddifri yn grac. Fi yn y zon! Fi yn y zon! Fi eisiau grio. 10! 9! 8! 7! Pan bo eiliadau mor hir? 6! 5! 4! Does na ddim geiriau. Does na just ddim. A sdim dŵr o gwbl. Ww, mae'n llosgi.